Karbi Anglong Autonomous Council pen non hetjong bang 28 abangphu abangphi atum aphan board chairman kepekpon along Phuloni constituency pen Sarsing Ingti Transport Development Board Chairman arpu kachepalongdun thek ajok Phuloni ahavar arat atum aning cheparong rinti si patumi Thangthang niphai 13 arni Phuloni constituency keparlo Phuloni pen center ahithi along Sarsing Ingti Kathar aphan Phuloni ahavar arat atum kangthum karne mate karchupon. Bangso asai along Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing, Phuloni and Center Municipal Board Chairman Moja Singh Ronghang, BJP Phuloni Mondol Committee maiphu Noren Bey, lapen ST Morcha, Mohila Morcha, Yuva Morcha, lapen kaprek kaprek morcha mate ke-ongdung manpeng kedo atum ta chetongdun rinti. Lapen Karbi Anglong atok anu hemkonglong kelele adim do-an tame kepalelapji aphan rat aphan sitame un-an ke cherap cheto dunji pusi pherangke athengno lamthe jaipon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily. Aphrangsi neli nangtum KAT News atum aphan neli pen suri suri akardom pajirlo, neliphan kardom ponlo. Lasi neli chu kedamtang tarik 10 arni ilitum council ahin pen, district council ahin pen pangdak ponlo, board chairman bang 28 kepipon. Bangso along neli men ta do pusi inut banghini nangthan. Masar nangthan. Lasi pini abangke neli si kedamsi, kedamsi abangke appointment letter pen nang, appointment letter pen nang, pen nang abangke neli adak siang tekan pen nang non neli ladak mondol BJP akhai atum amat chopon. Lasi neli keklem ponji abangke lahelo, Karbi Anglong abangke atok anu sitame ali keheno pen ajok gari kedamde, motor kedamde, lason ajaga dopik lang, lapen heloving ving along abangke Langlokso ason sitame ladak transportation ke ne kadokave abangke pampik lang. Lasi lahei elong longni gari damde pinpin along sitame neli kadokave survey kurisi kosonsi haladak arat aphan mesen pen abidi ba kedam kevang kemesen nangji ma lahei abangke neli pen langponji. Lapen council along neliphan transportation arpu nangpipon, lasi bangso ateng pen neli ilitum asar atum nangpintha nangpinlar ateng pen nangponji. Lapen neli aphrang sitame EM akehai atum dolang, CM akehai atum dolang, alanglitum pen chingvai chingsai ponsi neli arpu kedo-an sitame nangkepek pon ateng pen neli mesen pen pachun pon neli mangpon. Tangte nanglihin pen komatne aphan kachorui ason do ma? Neli kachorui tangte aphrangsi tangte lahelo. Ilitum dak local MLA lo, nangpin Howraghat akehai Dorsing Ronghang, alangli neliphan ning chethe, alangli koson tong ning kangsam ni, alangli sitame neliphan ning kangsam pen bangso arpu nangpipon toke. Lapen ako ilitum 19 Diphu LA akehai Bidya Sing Engleng, alangli sitame penang nang bor-i si bangso pachunlo, bihekkoi abangke Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ahin pensi ning kangsam pen neliphan nangpipon. Lasi alanglitum abangke neli pirthe dotik sitame alanglitum abangke kaike ta neli ta chairman longponlo, lasi rat aphan un-an abangke pachingthur ponji aphansi neli ta bangso arpu kedeng ponlo.